Oh yes, God. Jesus ki ratu, un mente sumamente bendishoná. Ora un mama ora. Ora un mama kuminsá hasi orashon. Oh Dios, bo ta bai intervení di bèrdat. Danki Señor. Mi ke bo komprondé ku Señor ta atento, ta atento na kurason. Danki Señor, laga bo nos mira bo gloria pa kushi mainta ki o Señor. I pa tur sirkunstansia omen ku Dios bensha su pueblo, mi ta bini abo si bo ta prepará pa djis e kerato eksperensia omen ta sumamente bendishoná. Ruma awe mainta un bia mas mi invitá bo no kuminsá niun selebrashon sin laga Dios awe mainta bendishoná. Laga un bendishon atras riba bo. Bini kas di orashon awe mainta den e gran tema Ora un mama hasi orashon, Señor ta intervení. O Dios sabe mente. Pasobra Señor ta skucha orashon ora su pueblo kuminsá sklama na dje. Mi ta den buki di pa bo sa, mi ta konfirmá bo meinta ku Señor ta skucha. O, nos den buki di Éksodo mi terminá bo meinta e meditashon. Bo ta kina awe meimei di nos, Señor. Danki pa bo presencia meimei di nos. We worship you. Nos ta alabá bo, Señor. Thank you for your presence in our midst. Si palabra bo ta ei sigur awemente pa bo ta experienciá un servicio sumamente electrizante, specialmente manifestacion di e poder tur mama awe. Specialmente esnan ku ta yora. Esnan den soledad, den tristesa. Ma un ta lam, Señor mi sa bo, m'atende, m'atende bo, m'a mira bo afliccion. Mi sa, mi sa, mi ta consciente. O Señor, dame bo ta meimei di nos nuevamente. Yes, God. I Señor a bisa awe mainta e ke bisa mesun kos na nos tur i den un forma speshal na su pueblo i ami ta aplik'é den un forma partikular na mamanan. I Señor ta papia ku Moises i a ta bis'é asina aki, Siguramente mi a mira e aflikshon di mi pueblo ku ta na Egipto. M'a mira e tristesa, m'a mira e doló. Mi no a bisa bo e tema awe ora un mama kuminsá hasi orashon. Señor i m'a mira bo. I ora Dios mira bo, bo mente bisa, Señor, ata mi aki. Señor ta bai intervení. M'a mira nan aflikshon, Señor ta bisa. Awe meinta, mama, bo Dios no ta surdu ni siegu. Esun ku ta warda Israel no ta kabisha ni pega soño. Meskos ku e dia ei, Beibel ta bisa bo, El a drenta un stat yamá Nain, i ata el a mira un muher ta bai dera un morto wòrdu derá. Nan sali for di e stat pa bai dera un morto. I ken tabata e morto aki? Tabata e úniko yu hòmber di un mama ku tabata biuda. I Beibel ta bisa bo, ora nos a mira e mama ki su aflikshon, ora Señor su bista kai riba dje, Palabra di Dios ta bisa bo, bisa Señor a sinti kompashon di dje. Señor a wòrdu konmové profundamente den su ser. Mi ke pa bo sa awe mainta, speshalmente, p'esei di un forma speshal, ta invitá tur dama awe mainta trese bo aflikshon. Trese bo doló, trese bo preokupashon, trese bo lágrima. Si bo ke skibié bo un blachi, si bo ke niun hende mira, skibié un blachi awe mainta. Bin na enkuentro ku Hesus awe mainta, na e kas di orashon awe mainta. Señor di tene aki, Mi a mira bo aflikshon, mama. Mi a mira bo aflikshon, pero mas ku mira, Di mi reflekshon i mi a tende nan sklamashon. E di mi a tende nan sklamashon. M'a tende e gritu. M'a tende bo gritu di desesperashon. M'a tende bo orashon. Awe mainta ki bisa mi ke tende bo orashon. Awe ki bisa mi ke tende bo sklamashon. Bin na kas di orashon awe mainta. Señor lo bai tende bo sklamashon. E di m'a inkliná mi orea na boso. M'a inkliná mi orea na bo. P'esei awe mainta bin papia bo Señor ta tende. O, e di, M'a tende bo mira bosan sklamashon, m'a mira bosan sufrimentu, bo aflikshon. Pero e parti dos, Mi a tende bo sklamashon. Ta p'esei awe-mente e gran tema awe-mente ta, Ora un mama kuminsá ora. Ora un mama kuminsá sklama. Ora un mama kuminsá kai na bisa, Señor, mi no por mas. Señor, yuda mi. Señor ta te aki m'a yega. Señor mi ta hopi tristu, mi ta hopi kibrá, mi ta desepshoná, mi a wòrdu traishoná, mi ta heridá, mi ta bashí, mi ta den un tormenta, mi ta den un krísis awemente ke tende bo sklamashon. Pasobra ta ora el a tende e sklamashon dje mama aki, el a mira sufrimentu dje mama den rason di koyú, el a mira e futuro insigur dje dama aki. El a mira e doló, el a, el a komprondé, danki Dios, sirbi Dios, ku por sinti nos dolónan, ku por komprondé nos awemente. Señor di siguramente m'a tende aflikshon, m'a mira nan sklamashon, m'a tende nan sklamashon, i tende Señor aki. I mi ta konsiente, mi ta konsiente di nan sufrimentu, konsiente, mi ta pendiente di nan, mi ta atento na nan, mi ta komprondé nan sufrimentu, mi ta komprondé nan doló. O Señor, mi ta konsiente, ku otro palabra, e konsiente, mi por sinti nan doló. Obviamente bo sirbi Dios di compa e palabra consciente que I'm conscious, I'm aware. Aware que mi por sinti, mi por tende, mi Señor bisa obviamente mi ta consciente di bo afliccion. Y den cual el Señor e bin haci oracion cerca mi. Y el Señor bisa e ora ey, Señor ta bisa Moises, lo mi ba, mi ta ba bin abao. Mi ta ba bin abou. Yahweh mente laga e bisa bo, E ta ba bin abou na kaya Kolonel Kawinkel den kas di orashon aki. No tin ningun duda bo e meinta. E ta ba bin abou. I di ora ei p'esei mi ta ba bin abou pa libra nan. Mi ta bai libra nan awe meinta. O Dios, danki pa bo obra awe meinta. I awe meinta e ora ei, e ke bisa mi ke tende bo sklamashon, pasobra mi ta ba bin abou. Oh, mi ta bin tuma nota di bo sirkunstansha awe meinta. P'esei riba e dia di mama ki awe meinta. Mamanan ku no por yega su Señor, pero tambe tende mi sklamashon. Awe meinta Señor ta bai intervení den bo kaso. Awe lo bisa, M'a mira bo ta yora. M'a mira bo la. El a bisa e mama e ora ei, Mama, no yora mas, pasobra bo milager a yega. No yora mas, pasobra mi ta bay seca bo lagrimanan. No yora mas, pasobra mi a tende bo sclamacion. No yora mas, mi a tende bo grito di desesperacion. Mi a mira bo lagrimanan. Mama, mi a mira bo situacion cu bo yu. Mi a mira e yu de cu den cabo den tantu pro. Mi a mira tur circunstancia, bo meinta. No yora mas. Pero tur e mamanan cu awe meinta no por yega. Pero bo ke nos hasi orashon poderoso ke hasi orashon pa bo. Ku bo tambe awe meinta bisa Señor, bo tin un sklamashon, tin un kos riba bo kurason. E mama ke pèrdè su yu. Oh, awe meinta bo tin un aflikshon, bo tin un tristesa, bo tin un preokupashon awe meinta. Mi ta bo rápidamente dos number di orashon pa awe meinta den mente di orashon. Bo eksperenshia e poder di Dios. E number ta tres bia ocho sero un binti. O Señor, bo presensia ta kena awe meinta. Mi ke bo yama rapidamente tres bia ocho sero un binti, pasobra nos tempu ta pasa hopi liebo, sa inkribel. Tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe. 21 50. Tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50. Awe mente Dios ke tende bo sklamashon. Awe mente gran tema ta. Señor ta bai skucha orashon ora un mama kuminsá sklama. Ora un mama kuminsá ora, p'esei no duda, abo ku no por yega awe mainta, pero bo tin preokupashon. Ta dia di mama. Pero esnan ku yama Dios danki tambe awe mainta, tambe ta bon pa yama danki. Pero tur den un forma speshal nos a bin resa awe mainta ora un mama kuminsá ora. Ora e basha su kurason dilanti Dios bisa, Señor, mira mi aflikshon. Mira mi kondishon, o Dios. Tende mi gritu. Awe esnan ku no por yega. Por eso Señor ta mi tende mi sklamashon. Awe, Señor, mi sabi mi ta na liña. Yama tres na e momento ki mes tres bia ocho sera un binti. Tur mama, of kisas un yu un hende ku resa pa su mama awe meinta. Tres bia ocho sera un binti. Tres bia ocho sera un binti i ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Oye ta ta bendishoná ruman, ta ta bendishoná awe meinta. Get ready, awe meinta awe e sala aki di kas di orashon. Ke gran tema awe meinta. Ora un mama ora. Ora un mama persistí den orashon i Dios mira un mama. I Señor tende su sklamashon, Señor mira su aflikshon, i Señor bira konsiente komo siempre ku Dios, ora e touch e kurason di Dios, awe mei di mi ke ta pa bo sa, bo ta bai toka e kurason di Dios den forma speshal. Wak, no ta por nada Hesus ta Dios a manda Hesus no, komo revelashon di Dios, pa nos por komprondé Dios. Ora mira e mama aki ta bai dera su úniko yu, Beibel ta bisa, el a wòrdu profundamente konmoví. Algo ta toka e kurason di Dios i Señor ta bai duna bo maravianan. E ta bai touch bo kurason awe, bo ta bai touch su kurason i e ta bai toka bo e menta. E ta pronunsia un bendishon den bo bida. E ta bai duna bo loke enemigo a hòrta fo'i bo. Bo goso biniendo bek, mama. Bo salud ta biniendo bek. E tempu di pas ta biniendo bek. Bo speransa biniendo bek. No duda awe meinta, kere Dios, lo mira e gloria di Dios. Lo sosode ku bo segun bo ta kere. P'esei na e momento aki mi tur mama ku tin e difisil bisa, Ta mi Señor. Tende mi sklamashon komo mama, pa bo nòmber, bo kas ta den nika di orashon awe meinta. Algu ta pasa den bo kas awe nòmber di Hesus. Bo ta kere esaki awe meinta? Si bo kere lo bo mira e gloria di Dios. Mi ta bo dos suma di orashon awe meinta, tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50. Señor, bo ta aki awe meinta, Señor. Oh, bo presencia ta akinan, oh Dios. You are here indeed, God. Bo sa den pasado ora mama nan tende ku Hesus ta pasa. Ora nan tende ku Hesus ta kla tin intervení. Ora nan tende ku Hesus ta na kaminda. Nan a bisa tur bes esaki ta mi momento. Yahweh mei ta un forma speshal nos ke resa pa mamanan. Ku bo bisa manera, Señor tende mi sklamashon. Mira mi aflikshon, o Dios, i ta konsiente di mi sufrimentu awe mei. Di un forma speshal nos ke ministrá na e multitud grandi di mamanan ku no tene fásil, ku tene difísil awe meinta. Nos ke pa bo ta akinan na e kas di orashon. Kaminda dos òf tres reuni, Palabra di Dios ta bisa, Lo mi manifestá meimei di nan. Yahweh bisa, Señor, mi no ta bandoná e lugar si bo no bendishoná mi. Tabatin orashon poderoso lugar aki awe meinta. Señor a mustra nos e aña aki no ta un seminario. E aña aki no ta un show di mama. Ei ta un meinta di transforma e loke den un kas di orashon. Kaminda Señor ta bin baha bin abou, mira ki ta pasando i seka lagrimanan i kura enfermedatnan. O kambia lamento den gose, restourá bidanan, restourá kurasonnan kibrá. Duna hende speransa. Tende sklamashon di hende. Oh, awe ta bisa bo mama no yora mas. E ta kambia lamento, tristesa den goso i baile. Sali bo bin awe mente, ruman, e sala maravioso ke tur hende ta bon bini un bia mas. No wak kiko hende ta pensa. Un bia mas e ta un ministerio abrí pa tur hende, un bia mas nos no ta proklamá, nos no ta prediká religion, sino Cristo e krusifiká. Evangelio eterno, tur hende ta bon bini. Kiko ta bo mente medio di orashon aki? Pero e grupo ku no por yega kisas pa debido diferente sirkunstanshanan. Pero a bisa, Señor, tende mi sklamashon awe segun bo ta baha den e lugá ei. Segun bo ta baha bin abou den e sala aki. Segun sa present'é kaha di orashon, Señor, ata mi kaso aki tambe. P'esei no duda pa yama rápidamente awe mi na tur ruman bisa, Señor, skucha mi orashon. Tende mi sklamashon. Wak mi sufrimentu awe meinta. Ruman, Yama rapidamente numbernan tres bia ocho sero un binti, tres bia ocho sero un binti i tambe e number ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Lord, we're gonna pray for more. Oh Señor, nos ta resa pa mas awe mainta. Lord, we need you, we need more. Oh, bendiciona bo pueblo awe mainta, Señor. Oh, we pray, nos ta resa pa mas awe mainta, Señor. Yes, God. God, we need more. Sí, nos ke mas di bo awe mainta, Señor. Lord, we pray for more alabansa aki. Nto koso mambo ta kanta, Lord, we pray for more. And we're going to pray for more this morning. And I'm sure God's going to bless his people. God is going to respond to a mother today. God's going to heal you, deliver you, set you free in the name of Jesus. Come, mom. Bia we meinta. Bin na Bosch. Dios e bendiciona su yu en forma special we meinta, ruman. Oh, Señor, danki ku te contestó oracion we meinta. Oh, we meinta gran tema. Ora un mama kuminsá resa. Ora un mama kuminsá resa. Ora un mama ora. Ora un mama persistí den orashon. Sa pa bin bia kaba. Basi orashon pero ainda bo no mira kontesta. Awe bin un bia mas. Señor mi a tende bo sklamashon. Ku otro palabra varios bia bo a bin ta sklama na mi. Te suma bai un bia kaba. Laga mi saba ora bo insisti den orashon i wak awe meita. Ora bo perseverá den orashon, ruman, Señor bisa bo mi ta atento. Bo ta touch su kurason awe meita. Bo ta kla awe meita ku no por yega si rapidamente numernan tres bia ocho sero un binti. Awe si Señor pa nos por skibi bo kaso tambe, bo nomber awe meita. Ya bo kisas ku nos usa bai dilanti, pero e bisa, Señor, ta mi skibi bo situashon, skibi bo petishon riba papel i tres'é awe meinta. I konfia Dios, kere Dios. Bo sa dikon tin ki milagro ei meinta? Nos no ta kere Dios, nos falta fe. Awe mi sabi Dios ke interveni, di mi ke tende bo sklamashon, mi ta bai imita babin abou awe den e sala ei, ma nos no ta kere. Si bo ta kere awe meinta, si bo ta kere Dios awe meinta, ta test bo fe awe meinta. Si bo tin fe, abo un mama of un homber tambe o ku e resa pa un hende. Bo situashon ta kompliká awe meinta. Mi bisa, Señor, pero mi ta babin, mi ta bai na e kas di orashon i mi ta sigur ku awe ta bendishoná mi. Sali bo bin, bo ta mira ku Dios no ta bai fayá. Palabra di Dios ta bisa, esnan ku ta bin serka Dios mester kere. Bo tin di kere, anto kere ke mi ta dal un stap di fe, bo tin di kere ku e ta rekompensá esnan ku busk'é. Bin busk'é awe-mente i rekompensá. Un bia mas, bo sa, mi ke bo komprende, nos no ta buskando ni siguidó, ni fama, ni plaka. Ni fortuna, ni hende pa pa religion, ni pa hende pa denominacion, no buscando miembro. Nos buscando obviamente hendenan cu Dios ke salba den su reino. No se mane carnénan dje casa di Israel cu Señor bisa dimi boso ta, cu ta tende su bos. Y e ta duna nan bida eterna y niun por ranca nan fo'i su man. Nos interesa bo bienestar, bo salbashon den e bida aki kosnan bon i den e siglo ku ta bin. Bida eterna en nombre di Jesus. Enviamos ese numero 8 6 9 21 50 y 3 8 01 01 20. Come and pray with us. Yahweh mende bo no ta beta bo so. Bo no ta beta bo so. Pasobra lo tin un grupo, lo tin un kas di orashon. On fire, mi ke tin kandela bo mente de lugar ki mi ke bisa. Orashon, Señor. E bida por ta duro, por parse ku no tin solushon. Pero Señor a ordená mas ku un persona pa karga bo den orashon. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaleá, tin un persona den orashon sklamando pa bo solushon. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaleá, riba mi kurason tin un orashon pa Dios por trese bendishon. Punta bo so den bo situashon. Dilanti di su trono e ta konosí pa medio di ora. Mi no bisa bo ora skucha alabansa ku mi yama asina bunita bo sa mi ta bo mente medio di orashon aki asina bunita awe bo nta bo so awe mi ke invita bo manera nunka por mi kisas su mama nunka bo selebrá mama di e forma aki awe mente di orashon. Un desayuno spiritual. Un brunch awe spiritual. Señor a tende bo sklamashon. Ok? E ta mira bo aflikshon. Ok? Ku ta appetizer. E ta bai, el a bisa, tende aki, mi a mira bo aflikshon. Mi ta bai tende bo sklamashon, number dos. I number tres, mi ta konsiente di bo sufrimentu. Awe te wòrdu kargá den orashon, ruman, den nòmber di Hesus. Bo no ta bai sali manera bo drenta awe meinta. Awe ta bai tin kas di orashon. Nos na kai kola, na kai winkel bo drenta. Bo ta kore for di Hosiweg pa Marenia Kazerne. Ora awe tue nos orashon. Awe meinta nos a bai resa pa tur mama. Ora un mama sklama, ora un mama bataya den orashon, ora un mama insisti den orashon, kiko Dios ta hasi? Bo ta kasi kansa i tambaliá. Oh Señor, ki orashon awe meinta. Dios ta bendicion pa bo meinta. Bon ta bo so mama, bon ta bo so tata. Vende homber tambe bo mei di con no. Compaña bo pareha bo meinta. Compaña bo mama, bo yu. Trece bo pareha bo meinta. Mas oracion bo meinta. Awe si tin un desayuno, un brunch spiritual. Orashon di tur banda, orashon poderoso awe mainta. For di esun ku no por yega e dos tumbanan ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tambe tres bia ocho sero binti. Awe si ora señor a mira e mama ei, o el a mira e mama, el a mira e aflikshon dje mama ei, el a wòrdu konmové profundamente. I awe mainta bini den su presensia. I un biaha mas lo bo toka e kurason di Dios. I ora Señor lo toka mi ke bisa bo, bo ta bai tende i bo ehersé bo fe p'esei bin na Hesus awe meinta manera muher hasi den pasado. Lo bo no bai mesun kos. A responde, a bai tèst, purba Dios. Bo sa tin bia Dios bisa e ta challenge nos purba. Di purba bo ta mira ku mi ta kontestá bo. Bataya den orashon, ruman, awe meinta. Awe no tambaleá, sigui resa. Se ba resa un biaha, se ba bin un biaha, pero awe den nomber di Jesus awe meinta den orashon. No entregá, sigui resa. No entregá. No entregá. No bisa mi no ta bai mas. Kurason, mi orashon. Awe meinta, awe meinta ministerio Ora di Poder ta bai ta mira manifestashon di Dios, ruman. No entregá. No entrega. Trankilisa bo kurason, bo ta den mi orashon. Tanten bo ta bataya i kasi batam. Sigui resa, sigui bin awe meinta ruman. Nos ta warda bo, Dios bendiciona bo. Pero pa tur esnan cu Señor awe meinta tambe, Señor, tende mi sclamacion awe meinta. Sigur cu tin kisas un par di liña lo ta hopi ocupa awe meinta. Y den cuadro si dis pa dos of tres minuut, en bisa Señor tami. Señor tende mi sclamacion. Señor wak mi afliccion. Señor keda consciente y bendiciona mi. Si bo ta e persona awe meinta, dis bo nomber. Bo ta bisa Señor, Señor corda riba mi awe meinta. Bisa mama, Señor corda riba mi awe meinta. Ken bo ta? Nan mi bo nomber live awe meinta. Si bo no ta logra number awe meinta, mi ta dis algun bisa Señor ta mi. Señor, awe meinta, oh Dios. Ta mi, oh Dios. Ruman, bon dia, felis meinta. Hello, bon dia, ruman. Bon dia, ruman. Ku Dios bendiciona bo. Ta mi, mi ta Oh, pidi Señor, Señor. mi Dios bendiciona e mama aki. Oh, Señor, kono bo nomber, ruman, awe meinta? Astrid. Señor, awe meinta. Ba skucha su sklamashon. Ba sinti su sklamashon. Ba mira su sufrimentu, o Dios. I mi sa ku awa ta baha bin abou i bo ta karg'é den orashon, o Dios. Bo tende kon e ta bai tot bo kurason awemente, segun nos ta bai resa pa e awemente. Ken mas? Dis bo nòmber. Señor sa ken bo ta. Señor, ta mi awemente. Ta mi, Señor, ta sklama na bo awemente manera un mama. Manera un dama. Señor, ta mi awe mainta. Ken bo ta? Tres bia ocho, tres bia ocho, sero un binti. I ocho, seis, nueve, binti un, sinkuenta. Bo por habri bo kurason ku ruman awe mainta. Persona no ta logra drenta den number, pero Señor, ta mi, ta mi, oh Dios, awe mainta. Mi ta mester di orashon, tende mi sklamashon, oh Dios. Intervení, oh Dios. Oh, bendishoná mi, oh Dios. Tende mi sklamashon, oh Dios. Wak mi sufrimentu, oh Dios. Wak mi aflikshon. Wak mi depreshon. Wak mi lágrimanan, oh Dios. Ken bo ta awe meinta? E Señor ta atento awe meinta na bo nomber. E ta atento. Djis bisa Señor bo nomber awe meinta. Ruman no tene bergwensa. Tres bia ocho sero dos sero se number live awe meinta. Bo no a logra rende dos numbernan? Djis bisa Señor tambe, oh Dios. Felis meinta, ruman. Felis meinta. Hello, bon dia. Hello, bon dia. Hello, bon dia. Bon dia. Bon dia, Roman. Bon dia. Bon dia, bon dia. Nos escucha, si bon dia. Mi ke pidi un bendicion pa mi yunan ku ta mama, anto pa mi mes, anto. Si. Escucha nos telefon, si. Si, anto mi mi ke yama Señor danki pa tur e mamanan, bendiciona tur e mamanan dia djawe. Amen. Kon señor, kon señor su nomber? Chela, Chela. Realmente, señor Chela, Señor, escucha Chela su peticion obviamente. Pero Chela ta resa obviamente pa bo scucha afliccion, pa bo scucha exclamacion di mamanan. Oh Señor, Chela ta resa obviamente, oh Dios, pa bo mira nan afliccion. Y Chela sa cu bo ta consciente obviamente. Ta tuma dis tres nomber rapidamente pa nos pasa p'e sala obviamente, obviamente dushi di oracion. Ruman bin, e ta un momento di oracion obviamente. Ruman bon dia, feliz 30. Danki igualmente. Mi ke bi Maria ke bisa Señor ta mi. Oh Danki sí, pa bida Señor. ku ta Oh sí, na mi. Señor. Oh Dios, nos ta alabá bo mente. Bendiciona Maria, Señor. Awe meinte, Señor. Maria tambe den ta den nos oracion. Riba lista di oracion, oh Señor. Tanten e ta bataya, scucha su exclamacion, oh Dios. Y laga un bendicion grandi p'e awe meinte, Señor. Ken mas? Awe ta un medio di oracion. Nos a opta e aña ki Dios a inspira su pueblo. E aña ki ta beta un mente di oracion. Hopi oracion, mas poder awe meinte. Tuma dos nomber mas awe meinte. Dos bisa, Señor, tame awe meinte, Señor. Tende mi exclamacion como mama, como abuela, como tancho, Dios. O escuchame awe como ruman muhé, como esposa awe meinte, Señor. Tende mi grito. Tende mi exclamacion y laga un bendicion pa mi awe tras, Señor. Bless them, Lord. Thank you, Señor. Bon ta bo so, bon ta bon so. Bon ta bo so. Bon bini awe meinte meinte ki di oracion. Bon ta bo so den bo situacion Dilanti di su trono. E dos numero pa wende bos clama na Dios, pidi Señor bendiciona bo. Tres bia ocho sero un binti y ocho seis nuebe binti un cincuenta. Yama rapidamente awe meinta. Señor ke bisa e ke tende bos clamashon awe. E ke tende e situacion awe meinta. E ta be baha bin abao. E ta baha bin abao awe meinta. E ta be carga bo den oracion. Tanten bo ta bataya y casi pa tambaleá, Tin un persona den oracion exclamando pa bo solucion. Tanten bo ta bataya y casi pa Dios bendiciona bo e mainta. E pa e proximo 10 minuut ainda numero di telefon 3 bia 8 sero un 20 lo disponibel 3 bia 8 sero un 20 y 8 6 9 21 50. Ti invita bo e mainta yunan trese boso mama bini mainta ki di oracion. No bai ni un celebracion sin por lo menos invoca e bendicion di Dios riba bo como mama awe. E gran tema awe meinta, ora un mama persisti den oracion, ora un mama insisti den oracion, awe si mi ta bay tende bo sclamacion. Manera e mama ta bay seca bo lagrimanan. Oh Dios mío, su pueblo awe meinta, Señor. Awe ta bay tin un meinta di oracion. Bo ta wòrdu kargá awe mente, ruman. Bo ta wòrdu bendishoná awe mente, den nòmber di Hesus. Dios bendishoná bo. Nos a pasa pa e sala awe mente. Bo ta invitá kordialmente. Kaya Kolonel Kaya Winkel, bo ta kore for di Hosiweg pa Marinier Kazerne, promé ku Marinier Kazerne, den na man drechi bin aden. Bin awe mente, no pèrdè mente bendishoná aki. No entrega, no entrega. Trankilisa bo kurason, bo ta den mi orashon. Nos ta konfia p'e gran manifestashon di Dios. No entrega. No entrega. Trankilisa bo kurason, bo ta den mi orashon. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaleá. Tin un persona di orashon sklamando pa bo solushon. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaleá. dal ya Riba mi kurason tin un orashon Pa Dios por trese bendishon Bon ta boso Bon ta boso Bon ta boso Bon ta boso. My soul says yes, says yes, say yes. My soul says yes, says yes to your will. Come on, do you know it? Just sing it with me. My soul says Says yes, says yes. My soul says yes, says yes. Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me how to know your ways. Can I take it again? Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me to know your way. Whatever it takes, whenever you want, what moment you choose, whatever you plan, oh my Lord, let your will be done in me. So be my guide and be my light, be my way, be my will. Oh my Lord, please lay up. Let me take it again. So be my light and be my guide, be my way, be my will. Oh my Lord, come lay. My soul says yes, says, say yes. My soul says, everybody, everybody. My soul say yes. My soul says yes. Say yes. Say yes. My soul says yes. Say yes. Hey. My soul says My soul say yes. Say yes. Say yes. My soul says yes. Say yes. Say yes. More you want, more you want, more you want, more.